Halo guys, balik lagi di YouTube gue Brody dengan gue Dimas. Apa kabar kalian semua? Semoga dalam keadaan baik dan sehat ya guys. Oke, di video kali ini gue bakal ngajak teman-teman berpergian yang mungkin lumayan jauh ya guys. Gue kali ini bakal nyebrang pulau dari Pulau Jawa ke Pulau Sumatera ya guys. Nah di sini gue melalui jalur darat dan kita akan menggunakan kapal ya guys. Mungkin video ini hanya berisi tentang vlog dan juga mungkin ada beberapa tips yang bisa gue sampaikan pada saat gue melakukan perjalanan ke Pulau Sumatera ya guys. Dan juga mungkin kalau misalkan ada biaya kapalnya berapa, kalau misalkan memang sempet, nanti gue bakal cantumin di video ataupun di kolom deskripsi ya guys. Jadi ikutin keseruan gue menyeberangi dari Pulau Jawa ke Pulau Sumatera dengan menggunakan kapal ya guys. Oke? Jadi perjalanan gue kali ini full menggunakan tol ya guys. Nah, di perjalanan menurut gue ini lancar banget dan kayaknya langitnya lumayan cerah ya guys. Mudah-mudahan nanti di sana dapat banyak footage ya guys. Tapi di tengah perjalanan menuju dermaga ternyata gue ngeliat asap dan kita lihat di sini ada truk yang terbakar guys. Gue juga mulai deg-degan. Ya intinya tuh kalau kalian berkendara, kalian harus menyiapkan kendaraan kalian tuh biar lebih prepare ya guys. Dan semoga perjalanan gue kali ini lancar sampai di tujuan ya guys. Ya guys, kali ini gue lagi ada di rest area, lagi mau istirahat dulu ya guys. Tadi perjalanan gue berangkat pagi sekitar jam 5an, terus bablas, dan ini baru sampai di rest area pertama. Mungkin nanti gue berhenti lagi langsung di pelabuhan ya kali ya. Soalnya kan Tanggung udah paling dekat. Sini banyak banget truk guys. Kayaknya tadi gue isi bensin tuh di tempat-tempat yang solar gitu guys. Yaudahlah, kita bakal lanjut lagi perjalanan. Semoga dapat footage bagus pas di perahu ya guys. Oke? Dan akhirnya setelah menempuh perjalanan 2-4 jam, akhirnya gue sampai di gerbang tol Merak ya guys, untuk exit dan lanjut menuju ke dermaga ataupun ke pelabuhan ya guys. Di sepanjang perjalanan pemandangannya lumayan bagus dan juga banyak perbukitan, tapi di sini banyak banget truk ya guys. Nah di sini kita bisa lihat di sebelah kiri sudah terlihat lautnya guys. Wih, keren banget. Dan di sini banyak banget kapal-kapal kayak kapal tanker dan juga kapal peti kemas kayaknya guys. Nah di sini kita bakal lanjut menuju ke dermaga ya guys. Dari pintu tol itu kayaknya nggak terlalu jauh ya, mungkin ada beberapa menit saja. Dan di sini nanti kita dapat pilihan, ada pelabuhan untuk yang kelas reguler sama yang kelas atas gitu ya guys. Nah di sini gue pakai kelas yang paling murah, jadi kalian bisa langsung lanjut aja lurus. Nah di sini adalah pintu masuk untuk menuju ke penukaran tiket yang sudah kita beli secara online ya guys. Jadi teman-teman kalau misalkan kalian mau ke pelabuhan, mau naik kapal, kalian usahakan membeli tiketnya secara online ya guys. Jadi di sini tinggal nunjukin QR ke petugas loket, nanti langsung dapat tiket ya guys. Setelah kita sampai di loket, kita bisa langsung kasih aja QR kita dapat setelah pembelian online. Setelah itu nanti kita langsung dapat yang namanya kertas berupa tiket yang nanti bisa kita tunjukkan ke petugas di step berikutnya pada saat kalian mau naik kapal ya guys. Dan di sini pelabuhannya lumayan sepi ya guys, karena ini masih weekday. Nah di sini kapalnya banyak banget, tapi nanti kalian gak usah bingung karena ada petugas yang bakal ngarahin kalian ke kapal yang bakal berangkat lebih awal ya guys. Jadi kalian masuk aja, nanti setelah itu paling kita hanya diminta untuk melihatkan tiket yang sudah kita dapat untuk lanjut naik ke atas kapal ya guys.
Ya guys, sedikit info di sini gue menggunakan kendaraan Elf dengan jumlah kursi 20 ya guys. Nah, di sini kita membayar dengan jumlah sekitar 980 ribuan ya guys. Nanti untuk hitung-hitungannya gue kurang paham. Kalian bisa langsung cek aja secara online untuk harga tiket kendaraan ataupun perorangan ya guys. Anywhere you go, give it on. Anywhere you say, anywhere. Aku udah nyampe di pelabuhan dan juga sudah nyampe di kapal ya guys. Jadi teman-teman tuh semuanya sekarang tuh udah serba simpel. Jadi kalian tuh tinggal beli tiketnya secara online, terus nanti tinggal di scan barcode di saat kalian tuh masuk di dermaganya. Setelah itu kalian bisa langsung masuk aja, nanti ada kayak yang ngarahin kalian tuh naik kapal yang mana, karena kapalnya di sini lumayan pasti banyak juga, dan kebetulan gue di sini juga weekday, jadi nggak terlalu rame ya guys, sepi. Ya mudah-mudahan perjalanannya lancar dan gue bisa sampai di sana dengan selamat ya guys. Oke, lanjut ke videonya guys. Mudah-mudahan kalian suka, dan gue rasa ya ini mungkin ya sayangnya cuacanya kurang mendukung ya guys, jadi kayak footage-nya kurang bagus ya. Mudah-mudahan nanti banyak video-video menarik yang bisa gue kasih lihat ke teman-teman ya guys. Oke. Ya guys, kita di sini coba masuk ke dalam kapal ya guys. Jadi di sini tuh ada kayak kedai-kedainya. Sana guys, kita bakal lihat ada apa aja di sana. Ini untuk bagian depannya. Tinggi banget guys. Kita coba iseng lihat ke depan guys. Kira-kira ada apa? Di sini kayak ada kamar tidurnya juga. Doain ya perjalanannya lancar. Guys, ini di bagian depan ya guys. Oh, ini ada skocinya juga.
Jadi di bawah nih kayak ada parkiran buat truk-truk gitu. Ruangan tidak di sana guys. Ini untuk pelabuhannya. Gue nggak tahu nih berangkat jam berapa. Tapi sekarang ini jam 8.16 guys. Gue udah lama banget nggak kesini guys. Terakhir tuh ke Sumatera itu 2008 deh kalau nggak salah deh. Mungkin sekarang pelabuhan udah banyak perubahan juga. Guys, kita coba cek figuran ya? cek ke atas. Oke. Boleh lah mas. Oh, iya. Gak mungkin enggak lah. Kan hitung-hitung masarin. Nah, guys, kita penumpang dilarang masuk. Oh, jadi nggak bisa ke atas guys. Cuman kayak sini doang. Oh, ke sana. Kita ke sana kali. Ini makan. Kita bakal lanjut ke bagian atas. Di dalam kayak apa mas ya? Apa? Buat penumpang juga. Cuman ada kayak bangku duduk ya. Ini toilet, oh di lantai 2 juga ada toilet. Bendera. Anginnya kenceng banget. Boleh ke atas sih mas ya? Sayangnya tadinya ditutup. Lewat sono kali mas, coba yuk. Sekali seumur hidup jarang gini kan. Tapi dia rantai nih. Kirain bisa lah. Nah, kita bakal keliling lagi nih. Ini ada lorongnya juga. Dan di sini tuh ternyata ada tiker-tiker ini itu nyewa guys. Jadi satu tiker itu dihargain sekitar Rp15.000. Jadi ya gitu dah. Nah, untuk kebersihan kapalnya kalian bisa lihat sendiri ini bersih. Nah ini juga ada ruangan guys. Jadi buat penumpang juga. Mungkin kalau pas lagi penuh. Tapi ya ini kan kebetulan juga sepi. Terus di bagian bawah itu ada kayak ruangan VIP. Kalian juga bisa di sana guys. Cuman sayangnya kita nggak bisa naik ke atas sana guys. Padahal di sana kayaknya bagus ya. Udah lah, kita bakal coba turun lagi. Nah itu ada skoci juga. Nah, sayang banget nggak bisa ke atas. Ya guys, di sebelah sisi kirinya ini ada toilet pria dan ini ya bersih lah. Ada untuk kencingnya juga, ada wastafel, terus juga ada kaca. Nah ini untuk kamar mandinya ada 1, 2, 3, 4 ya guys. Nah kalau untuk yang ceweknya ada di seberangnya guys. Jadi kalian tinggal lihat di sisinya aja untuk toilet ya guys. Oke. Itu ada kapal lagi guys. Cuman sepi banget kayaknya. Oh di sini. Kalau ngasilin mutiara nggak apa-apa. Di sini ini nama kapalnya nih guys. Lu bayangin lu misalnya situ tapi si cewek satu. Saya nggak bisa ke atas tuh, karena kan nggak bisa naik ke atas. Iya mah. Enggak. Dia cewek satu di situ. Dari pelabuhan udah jauh banget. Nyebrang dulu kalau mau keluar. Tapi pasti ada yang ninggalin sih mas. Ada harus ngajarin. Iya.
kita ini udah mau nyampe guys, cuman kayaknya suaranya bakal noise banget guys. Nah kita udah mau nyampe di Lampung Balkonnya. Kalau ini juga kayak ada pelabuhannya, dan ini tuh banyak pelabuhan kecil guys. Kayaknya tuh kalau buat di kita camping kayaknya enak sih, kan nggak tahu boleh atau enggak. Wah, ada welcome Sumatera. Nah, udah lama banget guys. Sudah banyak buat perubahan. Ya. Kalian kalau mau iseng, kayaknya bisa deh. Jadi perjalanan mungkin sekitar, kayaknya nggak nyampe 3 jam. Kalau kalian naik kapal, jadi kalau misal kalian mau iseng naik kapal PP, bisa juga sih. Gue nggak tahu nih suara gue kedengeran atau enggak. Pasti kayaknya noise banget. Nah ini kayak ada pulau-pulau kecil guys nih. Pulau kecil, kayaknya kalau pasang, ini kalau pasang ke ini ya, Nggak tahu itu. airnya naik semua tau ya? Nggak tahu. Naik sih kayaknya mah. Hah? Naik kayaknya. Ini guys, gue sama Iko. Nah ini saudara gue, dia mau nikahan. Seberang. Kau lu punya IG nggak tuh? Ya. Apa? IG-nya namanya RCRFJ. Nah dia tuh banyak banget ngepost foto-foto gitu guys. Kalian bisa lihat di situ, bagus-bagus deh. Nah kalau misalkan kalian mau ngobrol, mau nanya aja. Kayak apa sih kalau itu? Apa sih kalau resep ya? Apa sih? Ini preset. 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 Dia main Lightroom. Cuman untuk kamera pasti pakai kamera proper kan, bukan kamera HP ya. Iya. Ya, kalian bisa cek aja deh. Nanti IG-nya gue cantumin aja kalau misalkan kalian mau follow. Oke. Sampai. Kayak nggak bisa ngeliat ininya proses turun karena harus langsung masuk ke mobil juga. Nah guys, kita lanjut lagi. Anywhere you go, give it on. Anywhere you say, anywhere. Ya guys, ternyata kapalnya lagi muter dulu guys, karena airnya lagi dangkal banget. Airnya dangkal, jadi ya ada muter dulu. Akhirnya nyampe juga Sumatera. Ya mungkin gua sedikit nerangin doang ya guys ya. Nanti kalau misalnya emang kayak ada total biayanya berapa, terus berangkat jam berapa, nanti mungkin gue bikin teks aja kali ya, karena emang nggak sempet jelasin juga, soalnya gue pergi sama keluarga juga, jadi gue nggak bisa tampilin wajah mereka sih guys ya. Dan ini gue udah mau bersandar, jadi gue mau masuk dulu ke kendaraan. Udah mau nyampe nih guys, jadi kita nyampe Lampung guys. Ya guys, alhamdulillah akhirnya gue sudah sampai di pelabuhan Bakauheni ya guys. Nah di sini kita langsung turun dan kita disajikan oleh pemandangan yang bagus banget guys, perbukitan, gunung-gunung. Nah ini pelabuhannya juga udah rapi banget, dari pelabuhan Merak sampai ke pelabuhan Bakauheni semuanya sudah, menurut gue sudah tersusun rapi ya. Mungkin karena emang gue ngeliatnya dari pas gue pertama ke Sumatera itu 2008,
perubahannya drastis banget dan sekarang pelabuhannya sangat rapi seperti ini guys. Dan ini lumayan sepi, jadi ya nyantai lah. Nah mungkin videonya gue sudahin sampai di sini karena ini udah cukup panjang. Nanti mungkin gue bakal bikin part 2 nya. Dan seperti biasa gue mau ucapin terima kasih nih buat teman-teman yang udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Semoga banyak inspirasi ataupun juga info yang gue bagikan ini bermanfaat buat teman-teman semua ya guys. Jadi seperti biasa jangan lupa tetap support gue dengan cara mengklik tombol subscribe, like, share, dan komen ya guys. Jadi sampai jumpa di vlog berikutnya. Bye bye.